pakhalapo nduna yoona za maubale a dziko lino ndi mayiko akunja. Ubale wathu pakadali pano dziko la Malawi ndi mayiko akunja mukuona bwanji? Ubale wathu wapanopo ndi mayiko akunja unali wesi ndi umene naupeza ine. Pamene malemu President Bingu wa Mutharika mzimu wonse mutendere unalili pamene amachoka ine ndikubwera. Unali wesi paja si ubale wathu ndi Britain unali utata. Ma ambassador atitabwezerana. Panopo si unafike pamenepo. Ubale wathu ndi mayiko akunja ineyo I don't know koma I don't see kuti uli wesi. Yeah. The issue is not ubale ndi anthu akunja ya. The issue is forex comes from so many different ways. It's not another ambassador who will give you money for your country. It is what you sell outside that brings money into the country. So pano ife panthawi manager tikuchita so to export uranium wambiri. So pano ndikuti rutile amene tinayo kasiya are the highest deposits in the world. Tindi gold, tindi rubies, tindi zina zonse, tindi bauxite, tindi coal. How much of that is coming into the country? How much money? I don't know. But that is another way imene ingabwerese ndalama. Two, imene ingabwerese sindiwenda kuuza simple things like sabola, like our agriculture can bring in forex here. Kodika muzu amachita export minerals gati. It was Ford basi. Ndikumabweresa ndalama zokwanira za kunja. Your Excellency Tibumire Gayi Vangono. Iyi ndi Zodiac Exclusive ndipo program yathu ya lero tikucheza ndi Dr. Joyce Banda amene anali mtsogoleri wakale wa dziko lino la Malawi. Takhalani pomwepo. Taulandiranso ku program yathu ya Zodiac Exclusive ndipo program yathu ya lero tikucheza ndi former President Dr. Joyce Banda. Tikudziwa kuti mbuyomu panali nkhani yokhuzana ndi malire a nyanja ya dziko lino ya Malawi. Kodi tatifotokozereni Your Excellency kodi nkhani imeneyi makamaka muti nchani and zinayamba motani? Nkhani ya nyanja history yake ndi yaitali. Sindikudziwa kuti we have enough time but I'll just mongodula ndimukuti kale malire athu uku kukamwako kumampeto uku anali kupitirira pamene paja mpaka malo aja dziko lija manager mukafunsa ma Livingstone mountains kale akuti inali mbali yakuno koma azungu pogawana ananena kuti ayi kuno uku ayi ndiye kuti malire athu akhala line the line popita ku Berlin conference kumene anakasimikiza malo pogawana the whole Africa ananena kuti malire amene alipo pano ndi amene malire wina sazasindazo ndiye kuti malire a Malawi ndi line ya nyanjayi ndiye kuti ndi malire athu ukuku ndiye kuti talowa kwathuko wocha bwino atabwera Nyerere ndi Kamuzu pachakayamba nambana chifukwa kuti anthu amene amadana nawo muno akayambana nawo amathawira ku Tanzania amene amadana ndi ku South Africa ndi boma akumenyera ufulu amathawira ku South Africa ku Tanzania ndiye Kamuzu akuyambana ndi Nyerere anthu akuthawira kumene kuja akunenana ajanaza tukusamaonera kuti ndiponso tikufuna mutigawire chani nyanjayi ndi atosi ndiye Kamuzu anangoti if you just take 1 inch of my lake I'm coming ndipo sizingateke ndipo amene tinali achikulire tinamva Nyerere uja kunena no parliament kuti ati police atu uyu ndio ifana ngasi ifeyo ndiye kuti timakondana ndi South Africa ndiye kuti ifeyo nthamene tinali timaoneka kuti we had an upper hand ndiye kuti a South Africa amati akafuna kuasatira anthu aja makapulisira koko ndiye kuti uyu akayamba zache za nyanjazi zitivuta ananena parliament ziko lonse lapasi namba nyanja ya Malawi si yathu ndipo sizakhala yathu ndiye ndi Kamuzu ndiye kuti atha simukunenaso until Kamuzu died. Atabwera President Muluzi ndiye kuti uko kwabwera Mkapa
ndikufuna muigwire kuti president kwa president what happened along the way. Kwabwera Nkapa ndi a president Muluzi. A president Muluzi ndi Nkapa anapanga ubale wabwino kwambiri. Mukumbukira chisankho cha 1999 mpaka nana atumiza bandi ya TOT kumapita ikwasatira ku makampeni kumaimba nyimbo za ku Tanzania. They were very good friends and I have been informed kuti anakambirana. Koma imene ndi maziwa ine mopanda kuti ndiziwe the details of what they discussed is that a president Muluzi analengeza kuti tipeze njira ya chidule yofika ku port. Ndiye ine ndi nzanga ucha pa Tanzania hapo tagwirizana kuti ife amalawi timange port pambali pa nyanja ya Thupa. Yokuti katundu wathu azichoka pankhata pazikafika paja. Pamene paja zikaenda 5 km ukafika ku nyanja. Ndiye kuti malo mopita ku Dar es Salaam tizingodula chidule. Imene ija maisha kuti Mtwara corridor. Moti ambiri amene tili akunkhata Vietnam kugula maploti pamene jofoti maziwa kuti kutukuka kwambiri. Delegation yopita ku Tanzania kukakambirana za port. A president Muluzi anatenga anthu a business. Ina nanditenga ngati mkulu wa azma ya business. Paja ndiye kunali kuja kwanga ine. Tinapita. Anakambirana. So the agreement was President Muluzi this side was going to build a port. Pamene paja kuno tukuona ubale uja kuti Sangalasa University of Zuzu anagwirizana kuti apase doctorate honorary a president Nkapa. A president Nkapa anabwera kuzala ndila honorary doctorate. In his speech ananena kuti lero ndikulandula kuti nyanja ya Malawi si yathu ndipo sisakhala yathu mpaka kalekale. Mwalimu Julius Nyerere ananena inenso ndikutsendera mawu amenewo. Ndiye kuti ife we thought the matter yes it has been so yata. Ku Tanzania tinali ndi embassy. Tayo omwe iso imene kugwirizana President Muluzi ndi President Nkapa. Ku Tanzania tinali ndi embassy. Musamai wale kuti ndinali national director was by ku UDF. Ndipo a President Nkapa a Muluzi ananditumiza ine kwa President Nkapa. Ndiye na follow anchipani cha UDF kukati chita atachi ku chama cha Mapinduzi kuti tikaone mena maendesera chipani cha kumene kucha. Ndipo mbali ya chipani I was trained by the best. Ndiye kumene we were trained by the best. Yeah. Ndiye kumene kucha sopano a President Muluzi anatenga delegation kupita kuti ku Ntwara kukakambaza Ntwara corridor. Ine nali pa delegation. Ndiye kuti amalawi akulimba no mtima kuti khani ya nyanja ikuchitidwa sort out. Amalira achoka President Muluzi mu office. Akubwera President Bingwa Mutharika. Manongonongo achaso ayambaso kuti ku Tanzania uja. Pamene pa President Nkapa aso achoka ndi kuti kwabwera President Kikwete. Akuti tu kunyanjayi, akuti tu ku Tanzania afuna kutenga, iye akuti afuna kugawana. Kodi chachitika ndi chani? Iye akuti tu kuli mafuta, ndiye akufuna mafuta atu ambiri. Si nyanja yathu yakuti muli mafuta ambiri ali kumapetuko. Khaniyo ndi amafuta kuteroko minongonongo eti. A president aja President Bingwa Mutharika ndikumatisiya ndiye kuti yandisalira. Yamba kukolera moto sopano akufunisisadi kuti akutenga nyanjayi. Ine nayimbira President Kikwete kuti mundombere kaye. Musanatenge 1 inch ya nyanjayi. Simene ninachita ine sinakuza kuti it's wisdom from above. Naganiza kuti nkhani yolandidwa nyanja singakhale ya Joyce Banda is bigger than me. Ndiye zikolosera Malawi inali yes. Ndiye naitana onse asogolera azipani ku State House. Bambo Tembo, Bambo Ujeni Gwanda Chakwamba, I think Enoki Chihana, koma kujeni ku DPP amene anabwera ndi Ujeni Bambo Achaponda. Kuzayimirira Bambo APM. Ndiye kumene kuja titakambirana onse aja anagwirizana kuti tipange joint statement tilembe tonse anthu aziko la Tanzania ndi ziko lonse lapansi zokuti pankhani ku Malawi kulibe position tagwirizana. That's what should happen on very critical issues. We must do that. Anandithandiza kwambiri. Ndiye ine ndinalembera nayimbira phone iwo a president azanga aziko ilo kuti tukupita tukakumane ku Mozambique tikakambe nkhani ya nyanja. You are going to have to kill me first. Ndiyepo upita ku Tanzania imini ku Mozambique ndinatenga mafumu akiungu akukaronga chifukwa iwo ajali kumalire ndi amene akuziwa malire atu akuziwa bwino tiyeni mundiperekeze. Anasiya zonse
anandiperekeza tinapita ku Tanzania tinakambirana na President Kikwete. Argument yanga yayikulu inalionena kuti pamene a President Mkapa Muluzi anasankha akubwalo kukhala mpasa watu ku Tanzania, ndiye anthu aku Tanzania kufuna kukachita research pa nyanja patupa kayafuna kukaona chani amakatenga permit. Funso langa lalikulu loyamba kwafunsa anzanga President azanga ndela kuti kodi chinthu chako umakatengera permit? Zaka zonse zimakhala mukatenga permit kuti mukaponde pamazi pacha. Lero mukuti ndiyani? Titakambirana kumene kucha. Ine naona kuti ndi ananena kuti chabwino, this discussion is continuing. Musadandaula mai, zinthu zonse zimathandi kukamba. Ine napita ku UK nakayangana ma lawyers amene anapangapo is mkumbukira ziko la Nigeria ndi la Cameroon anakanganira napo malo anawina Cameroon. Ma lawyers amene anapanga zimene zicha nakachita engage. Very expensive lawyers, sina lipira so inalipira ndianzanga kunja konko kuti atipangire opinion, alembe history, ayambire kandi ku Berlin conference kuti zinachita bwanji. Chi document chimenecho I hope chiliko kuboma kuchifantaziza ndimati ndikafunsa chinachitaika chikafunsa chilipo chimene chichachituluka. Then I was now going to International Court of Justice kuti ndisangokhulupirira kuti chifukwa President Kikwete azata kuchoka ndiye wina zabwera zapenkasi wina ndikumahe ndiye ndinati tiye ndingopita ku court, ku International Court of Justice. Nanga sapano siti ndi opinion kuti akatithandize kuno. Mukumbukire kuti siku lina kunabwera President Mbeki ndi President Chisano amene aja anatumidwa ndi Sadik. Sadik sent me a delegation to come and tell me to hold on, to wait for mediation. It's not that it's not impossible. It can be discussed. We will resolve this amicably. Anandipeza State House kundiuza zimenezo uhocha bwino. But now I'm going towards the end of my term. Ine naisi yankanija ili party ili pamenepo. Koma kuti Kikwete atandichita shuwa kuti musadandaula zonse zimatandi kukamba. Ndiye sindi kuziwa kuti kaya mediation inathera party, kaya inakafika party. Koma then it went quiet for 12 years. Nobody talked about the lake again until now. What is happening now is that ndangoona kuti line ili pakati. Ndikuja kunkati kumangidwe poti kuja amangapo iwo wa Tanzania amangapo poti kumaso amanga barracks pompo. Anthu atuso akapitirira line imene kuiziwa iwo akapita kumenyedwa. Ndiye ine amene angalongosole ndipija ndakuuzani kuti zimafunika kuti mayankhula nawo Malawi mwina President atu siku lina atikambira. Mene mufotokozera mu Your Excellency pano tikamba pano pakumamveka nkhani yokhuzana ndi mapo atsopano Tanzania kuti atenga ndithu mbali imodzi two-thirds ndiponso pamene panali poti paja pamene ankati amange poti abwana Muluzi paja ndi pamene amanga iwo. What is it that the current president is not doing? I don't know. Kuti kumene kujako zinthu mpaka nazifike pano zafika pano. Zafika pati. Sindangokamba pompano kuti pamapu awo taona koma sopano zimene what is that is about nobody has told us. Who is not doing what? No, we are not being told. Somebody needs to tell Malawians. Kuteka kuti ine ndamva kuti akuti ku parliament a president ananena kuti ujeni nyanja ndi yathu Malawi. It's ours. All of it. So that must be coming maybe from some conversation. Komaso tinaona kunkuyu akulandira mapo yodula. That is what I have told you before, that sometimes Malawi amangofuna kuyankhula nawo. Akayankhula nawo akamva mwina soma ima limozi. Ineyo ndisanami kani imene ija kuti ndichite resolve anandithandiza nda Malawi wonse including all political parties. Mukuona kuti zikuyeneranso mtsogoleri wa dziko lino atabwera ndikuyitanitsani nonse a opposition kuti mukambirane za nkhani imene. Not only ife koma kuliwuzanso dziko lonse Malawi. Kaya mwaona mapu ndikuzowa kuti muli ndi nkhawa koma imene zilili ndi umu. Anthu akhoza kukhala mitima pansi. Imeneyi chamayi nkhani yoopsa kwambiri. Osati kwa inuyo ndi ine. Because you and me will not be here, but our children. Kusachita izi mukufotokoza apa Your Excellency mwina kuli ndi chiopsezo bwanji ku dziko lathu. Nanga sinde kuti pamene ndiye ndikuuze ni zimene anandiuza Henry Poya.
Henry Poya was my minister for lands, and he is a lawyer. Ndiye anandiuza kuti kugonereza nkhani ikachitika, you just look at it, ndiye kuti kumakhala akuti kumaligo kwawoko, ndiye kuti mukuvomereza kuti zimene zachitikazo it's okay. Ndiye the longer it takes osatenga action, the more it will be to a disadvantage. For sopano ngakhale ku International Court of Justice ati ndi munali kuti makhala nazo zimene zikumaonerera paka nandu kumamanga zinthu ndikumaliza kuyiyamba poti paka kuyimaliza osafunsa kuti uli mukumanga chani apa. And that for me is what is the problem. The problem is that nobody is telling us what's going on. And it is possible, pamene anena president in parliament, so asangali uze ziko kuzera in parliament, kuti nyanja yose ndi athu, zili zosakhala zoona. Imeneyo ndiye ingakhala yoopsa kwambiri. Chifukwa ife monga ngati timonga unakhala pasi, mene namba kuti a president anena kuti nyanja ndi athu yose. Ndiye chilipo chimene akudziwa. Chimene tikungopempha kuti atiuze. Tibwere ku chitetezo cha mdziko, Your Excellency, mukuchiona bwanji pamene tikuyandikira ku chisankho mwezi wa September? Chitetezo cha chimukunena? Chitetezo cha mdziko muno. Anthu akeya kapena toka. Taona zokuti anthu akumao ocherana mwina magalimoto kuvulazana kumene ena kutenga zikwanja nzawo akupita pa nsewu kuti akapange demonstrate ndi zina zotero. Mukuziona bwanji zonsezi? Paja ifeyo tu ma president atatu tinachita issue statement kuti izi ndizoopsa zisaloledwe kupangika izi ndizoopsa. Ndipo tinu manena so kuti Joyce Banda wafuna kuopseza nkhondo kuti zakhala nkhondo anthu akukhapana nzimayi wakuti munamuona ko inu mfuti pha tinamba taomberana futi muno nzimayi akungopita ku prison kukaona ujeni vice president wache mpaka kuomberedwa futi kaende futi kandi chikwanje kandi chani munazoonapo. Ndiye ifeyo paja mwamva kuti talembesa kwambiri ndazimayi. Ifeyo azimayi tingogwira na cheni. Chipani chimene chitachite perpetuate kuti kupitiriza nkhani yoti azitikhapa, azitiombera futi, azitimenya, azititukwana. Ndi apempha Malawi kuti amenewo they will lose votes. Ifeyo tizingoyang'ana amene akupanga zimenezo kumenya nzawo kupisa kukalipa kokuti kodi awo akulalata chocho kukalipa choncho kuti nanga atakhala ndi udindo angalalateza mtundu wanje. Zimene zichete tizingoyang'ana. Ifeyo chikaoneka chipande kuomola. Ndiye ine siningani kuti akuti musiye. We are helpless. And if they are even targeting women, ndikumati khapa zikwanje kapena kumati ombera futi. We are desperate, but we can use the power that we have of this hand when we get into that ballot box. Ifeyo azimayi tikumenyedwa, tikuvulidwa, tikukhapidwa, tikuomberedwa futi, tilibe mphamvu. Mwina azibambo akamakhapana ali ndi mphamvu kapena zikuwakondweresa. Ifeyo ena kukhapana zawo, ena kuocha na galimoto ya zawo. Koma ifeyo azimayi tili helpless, tilibe mphamvu. Kuti chita target ifeyo si bwino. Ndiye ifeyo tikunena kuti nzimayi aliyesa zingoyang'ana. Chipani chimene chikuchulukisa zimenezo zozunza enacho tikaoneka chipande poko. Chilipo mukuchidziwa chipani chimene chikuchulukitsa zimenezi? Iya ndikunena kuti ifeyo tiziyang'ana. Kuti tiyang'ana kuti chipani icho kuti awo ndi basi chira wika yoti khapa ifeyo. Kuti awo akukhapa sakukhapa iya sakukhapa. Kuti awo kukhapa chipani chokhapa anthu. Azimayi siku lache tilimene lolo kukana kuti yayi tione zina bwanji. Honorable Your Excellency rather mwezi wa June chaka chatha 2024 unali mwezi ndithu uvuta kwambiri mdziko lino la Malawi. Malawi mwina tinaona zinthu zimene sitinaonepo komanso zinthu zimene sitinayembekezerepo. Imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima mzimu wawo uuse mumtendere. What is your position on the death of late Chilima? Ndikanama kuti sitinazionepo tinazionapo. Paja abambo Salima ankagwira ntchito ku ethanol anthu 7 or 8 ndikati tisachule tikhala ngati sitikuyamika kuti sitikuchita mind. Panali asikana wina jana ndani analipo 7. They were going to a press to a board meeting.
anaomberedwa ndege inagwa awo ndi anachitoomberedwa ndi tinaziwa kuti anaomberedwa ndi tinalira maliro osayikanso anthu chifukwa unfortunately for them anafera side ya ocean ya Mozambique. Iyi ndiye nkhani yokuti ndiyoopsa kwambiri. For me personally, I lost a son. Why? Because mai yake ndi makolo ake ndi ifeyo timakhala limodzi kunami wawo. Ana athu anabadwa nthawi yofanana. Saulos and Jeffrey amakula limodzi, amapita school limodzi. Akula anapitiriza ubale wawo. Pamene mwana wanga anadwala ndi Saulos anabwera mtenga nzake ucha kupita naye kuchipatala. Kuchipatala kuja ukamwalira zambiri za maliro anathandizana ndi azinzawo iwa-SKC za maliro aja. Moti ine ndi banja langa ndi zizukulu zanga timapukutira misozi ifa makonda kuti akamachita jogging angoyima akandipeza paja andipeza ndikangomona ndiye kuti ndikulira zolira zwayi ndibwereratu basi iye ndasiya akhale pansi. Ana azizukulu zanga amati akaona Uncle Saulos uthamanga ifa nyumba zathu ndi mwana wanga zili pafupi. Uncle Saulos kuti them akamaona Uncle Saulos mutu zijama amalira zija zikukhala ngati zikuchepa. Then when he died, for me, what I'm saying, the nation lost a hero, but I lost a son. I don't know what to say. I don't know what to think. I have asked before when I've been interviewed. What can you say about how we mourned him? Even after he died is when I knew how much Malawians loved him. I don't think he himself knew kuti amakondedwa choncho. Ifati now anakondedwa. Kunali zambiri zimene zinachitika after his death. Atayikidwa m'manda tinaona kuti anthu anatuluka kuti tikufuna tidziwe bwinobwino kuti zachitika ndi chani. Tinaonanso kuti Mai Mary Chilima nawonso ananena kuti ifeyo tidakafunabe mayankho pa za imfa ya Achilima. Kunakhazikitsidwa Commission of Inquiry. Inu position yanu ndiyo tani pa Commission of Inquiry imene inakhazikitsidwa komanso the events which happened before and after his death? Ineyo, I think all I can say is that the position ya Mai Mary Chilima ndi position yangaso. Position yanga ndiya kuti mafunso anga sanankhidwebi. I don't know what to think. Even after the Commission of Inquiry? No, but the Commission of Inquiry is contradicting itself. So ineyo sindikuziwa tuchoti ndiganiza. What we were told and what happened sizikugwirizana. Ndiye ineyo bwanji mngondisiya bwanji. Ifukwa sindikuziwa ineyo, I'm not a scientist, so I'm not a pathologist kuti ndiziwe kuti thupi limatha munthu amatha kufera mwamba ndi akamasika pasi amakhala opanda magazi amakhala mthupi mulibe. You know, I don't know who will explain to me all that, and so I'm dealing with that too much. And when I heard Mrs. Chilima say mafunso sanankhidwebi ndiye tiliwambiri. Ndi zinthu ziti zimene mwina mu Commission of Inquiry zimakupasanibe ni mafunso malo mwa mayankho? Mafunso amakhala ponena kuti tinamva kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndiye sinatere chifukwa chokuti weather sinali bwino. Ndiye pilot anawuzidwa kuti abwerere, ndiye pilot amabwerera kupita ku Lilongwe. But pilot could have flown to Karonga, which is a better airport where there was no fog. Number one. Number two, so now the report comes out and says, sana kafike ku Mzuzu. The search team went into the forest on the opposite side, but then the next day the plane was found popanda ndimitengo yomu. I don't know what to say about that. Do you think maybe there was a foul play? I don't know. I don't know what to think. I'm just troubled. Ineyo mafunso naneso alipwanga kusayanka. Ndipo panachitidwa Commission of Inquiry, it would be wrong for a person in my position to begin to speculate or to say my opinion. It's wrong. So ndingozisiya choncho. Timalize ndi nkhani ya kutuluka kwanu mu Tonse Alliance. Tinaona chaka chatha munalengeza kuti ife tatulukamo mu Tonse Alliance. Chinakupangitsani ndi chani kuti mutuluke
mu tonse alliance tinene kuti simunapindulemo muje ni panga tonse alliance achirima ndi a president anandi agreement yawo mboni osaina nalini pa stadium paja ifeso tinali nayo agreement yathu ndi a president Chakwera ndi MCP. That notwithstanding, anthu ambiri when they were dissatisfied anachoka ife tinangokhala koma pamatuluka mawu inuyo ndi seasoned journalist mumamva zolina kuti alliance ikutha tikapita ku convention basi amene akuganiza kuti achita timu apo ndifa ngotanthawi tikapita ku convention alliance ikuthera pati pumpu. It was on the radio. Amayankhula spokesperson wa MCP. I called my team. Nanga simukumva. Ife timayesa atiitana kuti atiuze kuti kuthera apa koma mukumva zija zikunenedwa zija. Ndiye tipange bwanji. Ande ndikasazika. Ndiye ndinanyamuka. Kupita ku State House. Wana kuti tamva zija. Ndiye ife yetu kunyamuka. Suri nabanga zachibwana. Munakasanzika kwa ndani? Kwa president sinde pati na watu. Yes. Ife tukutuluka. Tienda toka. That I did. Ndana kuvomerana kuti pitani. Yendani bwino. You and vomere kuti ndi mwana. This is a partnership. We've heard their sentiments and we are just informing them kuti ife ndetu kutuluka. Owocha bwino. We don't know what might happen later. Koma it was good. Mugwirizano munalibe direction yokuti mgwirizano umene tikusainira nawo uyenda motere ndipo uzathapa. Nanga kuthawa chisinde uku. Uku mwanena kuti munangomvera pa wireless anzano akunena zokuti tikangopita ku convention mgwirizano watha. Ndiye osati wondifusa ndesine. Mukafusa kumeneko. Chifukwa ife pamene timateropo. Told us your excellency kuti inu munasainira mgwirizano. Ndiye timafuna kuti mgwirizano munalibe mgwirizano umene ndinasainira ine nasaina ngati mboni ya ndani the agreement, the bilateral agreement between president and President Salos Chilima. I mean Vice President Salos Chilima. Ine ndi mboni amene ndinasaina with the president. Nanga siti masaina and follow pamene pali. Ndiye kuti awandi mboni. Mboni ina ija ndineyo. So, ifeso koma tinali nayo agreement yathu ndi MCP. Ndiye kuti awonso akhumboka chali anali nawo ndimene amamvera agreement. Anthu ena ambiriwa anachoka tinangosala ife ndi a Freedom Party. Mene ndinamva ine mawu amene aja ine ndimakonda consensus. I never make decisions on my own. Ngati mwana ngakhale panopo titati ndiye tikulowa mugwirizano panopo sitinachita mgwirizano ndi amafunde tinakambirana kai. Your excellency, forgive me, koma timafuna timvetsetse bwinobwino ngati Malawi. Mgwirizano uja munasainira ngati mboni uja munapasidwa mpata ngati mboni nkuona kuti kodi mgwirizano ndikusainira ngati mboni muli zotani? Mgwirizano mene munaona munali 5-5. Munali kuti achakwerawa alamulire zaka 5. Akamaliza zaka 5 nawonso malemu Chilima azatenge zaka 5. Munazoona zimenezo ndikusainira ngati mboni. We just want confirmation, Your Excellency. Yes. I've said that before many times. It was an agreement. Inu mungati akusaina chani. Anzano anatuluka before 5 years isanate ndikuyamba kunena zimenezi kuti mgwirizano ukutha. Izi zimene munagwirizana za 5-5 zisanachitike. Do you think kuti they betrayed you as ma partners? Yeah, 5-5 vitu inembo kupasuka pamene kujana nina kuti a president aimaso. Pamene pondi pamene paja, if you remember, Vice President Chilima anapanga press conference. You remember? Yes, I do. Ndipo anabwera kuno anakhala pamene mwakhalapa. Ndi document ija kuti mami mukuona document ija ndi koma mukumva kuja kanga tine ndionama koma inu munasaina to apa ndati nasainadi. Yeah, so zimene zozo I think it's inazo. Do you think kuti they betrayed my partners yao, especially late Saulos Chilima? Inuyo zimene zomukafusa kumene ko. Yeah, itufusano inuyo sinanga munalipo ngati mboni, Your Excellency. Koma inuyo Malawians, that document was signed publicly. And this is what I'm saying the nation knew.
what is your opinion and what is my opinion. They told amene tili ndi ma opinion athu kuti kodi pamene pa chilungamo chinachitika chifukwa what prompted Right Honorable Saul Chilima to make that statement, that press conference, is because he felt he was surprised. Yeah. So the conclusions Musipangaso in no Kamala, there was a promise of 5555 didn't happen. Timamvaso nkhani yokhuzana ndi cabinet kuti munagwirizana kuti inu IUTM mubwere kuzakhala nduna zanu zotere. Inunso nanu APP zotere. Cabinet yabwera tikuona ifa Malawi zosiyana. Zimene zija zinalidi ndithu zoona kuti munagwirizana munapereka manambala. Should we say kuti kutuluka kwanu mugwirizano nanunso munaona zokuti zimene munagwirizana nduna zanu zimene munagwirizana kuti zikhale mu cabinet munalibemo? Ifeyo kutuluka kwathu kwa pamene timalowa inu ndine tikupangana zoti tikuyenda chisogolo tiende chonchonchi in 5 years ndiponso tikakafika kumene kwa inu makabinet member atatu ina atatu. The problem is that the law of the land, which is the constitution, imamuchita protect president. That is the supreme law of the land. Ndiye zija mwapangana zija amata kungozisiya nanga sipo wapangana pa iya ende tizakhala limozi tizakambira limozi ndipo tizachita review tizati chani siku limene lijakangolowa pa gate paja pa it slams the door in your face. There is nothing you can do because he or she is protected by the land, the law of the land. Having been president, I knew that. And I was prepared that it might happen, it might not happen. And if it doesn't happen, bad luck. If it happens, if it is because it's just an honorable promise, a gentleman's agreement, muntu uja sono kumapeto kwa takatasa pange, manguta basoka latu. Kumapezeka wina, au ndio atikitakani basi, but napangana sisi chisema mmazuwa soda. Amen. Komasukuti pali anything else you can do. You can't take that person to court. You can't take that person to task. He has let you down. Ena twamati mwina zitupya izi zikumayankhulidwa kuti zimaphulitsidwa zinanunso munaziona. Ena nkumabwera ndi nkhani oti yayi mwana wawonso your excellency wa kuoneka kuti amuchosa mu cabinet akwiya. Akwiya ndani? Inu mmandiona ine ngati wachibwana. Mwana wanga anachoka liti mu cabinet? 3 years ago. Mwana wanga mu cabinet anaka 8 months and was sacked. And I didn't know. I wasn't told. I just heard by radio. Ndipo ndaona bukumbo kachala nanduza kuti zoona longosi. Roy tu amuchosa. By the way, I want you to know that it is Roy who introduced me to President Chakwera. Ananisatira kwa America ndikugwira ntchito. Tentizipita. So, anaziwana asanaziwana ndini. So, he has 2 master's degrees. He's doing a PhD now. So, it can't be that he wasn't educated. But, once that happened, niyomu kwa zauka afusa president. Sina afusa. Sina jita so react. I mean, ndizijanda kuuza ndizija. When you get in, muna gwirizana hizi, ndiyo sisi na chitike. But the power now, it belongs to him. Because the supreme law of the land is on his side. Ndiye muzikati chani. Inubwenje mwapanga zakote. Yeah. Ndiye ndikona kuya. Ndiye mwana wanga nacho sedwa 2021 kan 2022. This is 2025. Ndiye ndikuyere. No. No, that's not fair. You are not being fair with me. I'm a very seasoned politician and I'm very mature. And I'm a professional. I can't react ngati mwana yae. Mene nangu faspecha nangu to, basi. Kuti mumango sungira runkuyo kuti ya ititulukamo tilengeza nafeso kuti tatuluka. Ai, na kutuluka kwa ife kungapweteke iwe cha kungavuti ngati ndi milandu. Ngati ife who are we? Mukonzekera bwanji chisankho cha 2025 September ngati opposition. Ine nalintaweruka. You can ask anybody in People's Party. I had finished. The kuza nikale kuti God has surprised me. He has elevated me to a position that I'd never thought possible. So ndimbango oti azimene mulungu anakonzera ndi kuweruka zikuti ndikapita convention basi so pano ndizingopitiriza ziti yes simafuna ukayima nawo so ngati simafuna simaganizaso so kukafika kucha kukapeza kuti anthu andivoteranso ine to continue but ngati inu simunamve koma the country has called me back.
I want to tell you, mwandifusafusa kuti mukonzekera bwanji. Ineyo, the nation knows what I can do. I've been president with the situation that we are in now. And I know how to move from here to a better place. How to get out of this. I know. Modi mupikisana nawo chisankho chikubwera September mukhala ballot. Ndikhala ballot. I've been requested to stand and I'm standing. And it is up to the same Malawians to choose me or not to choose me. It's fine. I will never fret. Amalawi kufuna kuti amaibanda abwere atese is. I will come. Kuli 50+1 amene ambira organiza kuti munthu payekha sangapambane. Inu ngati APP muorganiza kuti mupita ndi ndani ku chisankho chimenechi. Ifeyo maganizo athu ndionena kuti kuli konse mmene zimakhalira ndiza kuti anthu amapita paka kumapeto. Ndiye mukafika kumapeto simunapeze 50+1. It is at that point that you look at the other parties to partner with. You can't partner now. And may I say this? It's very, very extremely important that the nation does not push parties to align. Chifukwa zinachitikapo. Mukumbukira? Inu anthu inu mukukana, kupanga mgwirizano, simumalikonda dziko lanu, mufuna ife tizivutika benda apita mtalika. You remember? Anthu aja ndikumachita push, anthu aja ndikumapanga hurriedly. Alliance, Yatos Alliance. Do you remember that? Kumapeto kwake, zimakavuta ndisi. Ineyo, I would want to suggest that my alliances yapangike kuma anthu aja kali prepared. Anthu aja akali kuti there's synergy, there's chemistry between them. They can work together. They want to work with one another. Ndiye anthu aja aziwe kuti tikapita tikapanga chani. Tikapanga chani izi kwa Malawi. What are we going to do? Inu mubweresa chani mugwirizano. What are you going to do mugwirizano? Ngati meti nachitira ife nanu ngoti ine rural development. Mungo ndi pasa ya kumuzi. Ndiye mukaone zimene ndapanga mafetereza ndagawo. I put 4 tractors for a community in this country. This time. Ndiye amukandifunsa. If Malawians say no, that's fine. That's fine. Definitely fine. But if people say yes, we shall move from where we are. Koma ndi mmene mukuonera kunja kuti nakuona kuti mukutuluka mukuyenda machitisa misonkhano mukuona kuti Amalawi akukukondani beni kuti atha kukuvoterani. Sindi amene ndiuza kuti ndimi. You need to see. I didn't say I want to stand. And I will never say that. And I will never say mufune musafune mundipasa vote. Ndibone ujauma kama mwana. Chifukwa anthu aja ndi amene amachita decide. Ndiye anthu aja ngati akundifuna ina nena ndiyime. Koma anthu amene ajaso between now and September tasinta kuti I Joyce Banda. That's fine as well. I've been here before. And I have survived. And I've risen. And I've got to the top of the world. It doesn't matter. Pomalizira misonkhano imene mwachita posachedwa pompa mumapanga accuse boma hili kuti lalephera siri kukwaniritsa kuchita ndithu zinthu. I want you to put it in exact words kuti ndivesese. Exact words. I may not put exactly. Koma munaifotokozapo so mu interview munazayankhula kuti si za science zizi kuti kukonza dziko lino kapena kuti kwacho kuti maiko akuti ndikunena kuti pajo tili pano tinakhalapo kale. Kodi ndiye ndinalichosa dziko lino kukafika pabwino. Time ija kunali ya president yakwe. Pamene ndinalichosa dziko ili apapa ukafika pabwino. Inali boma ya FCP. So I'm not accusing anybody. I'm just saying our state of affairs. Kuti adindo amene alipo pakadali pano. Leadership imene ilipo exactly ndiye kuti ndachakwera amene akulamulira kuti akulephera. Umoyo wafika povuta mu dziko muno. Umoyo wafika povuta unafika so povuta kale. Ndiye ine nafika uli povuta ndiye ndinakonza ndiye tinafika pabwino. What I want you to live with in this room is at that time it wasn't President Chakwera who was president of this country. I sorted out this mess. So I was saying, it's not rocket science for us to live where we are again. I know what to do. And you will be surprised. I know what to do. It's not possible that now you can go to a hospital. Mupite mukaone, siri kumeneko. Mupite mukaone, kulowa azimai 10 kati akamatuluka 5 ya mwalira. Mbalamba kumangofa. Mupite mukaone, muzipikhala mas journalist choti muli interested. Osango khala kuti
udolo ochuka ofusa mafuso kwa maipanda koma okaona ndikuchita kodi zimene tikufusana pazi your excellency sindi zimene taona zimene zili kunja kubwera pano kuzakufusana I don't think timayenda kuti mazungulira what we bring in the interview you said it your excellency kuti adindo kodi ngati adindo akulephera ali pa chiongolero ndi ndani sinachula dini munanena kuti chani your excellency kuti kumene ndi manena kuti ndi manena kuti it's not rocket science for us to move from where we are to a better place ndiye mundiuze kuti ndinachita accuse ndani pamene that was my statement. Go and listen again. As mind as bamboo, where we are to move from here to a better place is not rocket science. I've been here before and I've done it before. Ndachita accuse ndani. If that heart fits you, then wait. Koma ine ndikukuza ni kuti apatiripa tikozochoka apa. And tipoza kuchoka hapo kukafika pa bwino. Ineya hate ndale zoti ndizikhala muzindikita push kumatukwana ina. I can't do that. And I don't want to mention anybody's name. I'm just telling you that this Malawians can't be facing this. Modi ndizoteka kuchoka pano forex ukhala mbwembwe mdziko muno mafuta but weren't we here before? You were not born. Weren't we here before? In 100 days. It didn't take me a year. Pamene tili pano kuti Malawi akuvoterani mwalo wa mboma zita ukutengerani nthawi yaitali bwanji kuti tibwerere pabwino 100 days. Only 100 days. 100 days mafuta kuoneka ngambwe. Because the people to come and give me mafuta are just waiting. For our health system to get to a better place, what I have decided is that nzangu bweresa ma mobile clinic first. Mangoenda mizimu. Mapa santu mankwala. Because panopo akupita kuchipatala kupana dosa mpata. Mene nachitira muja with maternal health. Kuti tinamanga ma holding shelter. Kuti tilimbane ndikumwalira kwa azimai mwasanga. In 24 hospitals, we built 24 holding shelters in 2 years, in 24 months. What do you mean this is doable? We can do it. Zikuteka bwanji kuti anzatu. Kuti mukayangana anzatu maneba. Anzatu maneba kwa chochi. So we can change na kuti mafuta wanda dziko losetu. Ndiye inuyo journalist sibuna pita kwa. Msipita mukaone. Kuti nzoona kapena sizona. Nisanene ineya. Koma ndikungokuza kuti apatiripa tikuzochoka. Ndipo tikuzochoka po masanga. Inu mufuna undiuza nditu azimai zepera ndikugulisa ndikaunjikayo. I mean honest and truly. This is a trade that has happened forever. Imende ina lichito yanga ine kwa itanisira azimai makaunjika. Mabero aja kumapasa. That's their survival. It's cheap. I've already spoken kwa antu akumene. So don't tell me what I can do and what I can't do. This is not rocket science. Ndikuyamikeni kwambiri your excellency kuti munatipasa nthawi yambiri kwa basi kuti tikhoza kucheza nanu pa zinthu zimene zikuchitika mdziko ndikuona chitsogolo cha dziko. Tathokoza kwambiri mama. Ziko kwambiri. Muti munabwera. Omunso ndimene tamalizira kucheza kwathu ndi Dr. Joyce Banda amene anali mtsogoleri wa dziko lino. Ine ndileya Malekano pitizani kuona ma program otsatira pano pa Zodiac.